mit ke pha jerso der ong chot lo seta atumi dik an ke kado eta nang litu man ta ke sang pusima thalo amasini tum apor ke pilo ke sang ya pan pini ke hanga theke arnisi ke damtang inkoira throk arni jangmi po inkoira throk arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado veta reporters journalist ke do tum anda nang litum nang khuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la support nang litum pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nelitum poisa le pita kali thang da kali netu ke poisa thang da ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi judar lo elong long ni jerso agotona do seta laga latanili methang masi lang parpan adim da neli dun lo la pen dak 8 kilometers aka helo dak lamding road lata neli to neli masi solve dun lo police tum solve on ne lo ne panang hang lo SPDC tum nang hang lo neli dun lo laga solve dun lo la pen illegal akam pape dolong le deksi la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat kadok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum kachuruji phansi pini la bangso press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoy asot ame kado ka vetom panta nelitum APHL siayin pen chorol non hewang di long na MP election ko ana hot pensionat to hai nelitum kachinia teng hala percentage mang do o that ke di 76 lo ne pilone ana la posi la he apram ge nelitum 99% la son doji pusimata setan la son kalidet apot la sinon ke nelitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHL si hai po pusi ning theklong lo nili phan ye lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHL si tum lak thom ake ong pen nitum hai vek ko akyong e kolo so constituency pen sinale long ko a constituency ke la Karbiang Long la pen West Karbiang Long except hala border khasiatum hedi halatum thai pen abahire ke nilitum si ong ul ke lo ASDC long Daniel terasi pen kongres atum sa tai chenang di pusi selabang so betang le pusi pun kopi ha pu APHLC BJP yang si haidet puluh tang te APHLC pen kongres si adai chenang di pusi lang likin di ko APHLC bang nitum adai chena kam ave atheman nilitum ke inudvet chedan chok nangi pusi India block along tan nitum pupik lo la pen nitum fifth Crip Ho United Opposition Party Forum Assam pen tanitum che kroy lo APHLC pen si thur chon nahi pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ke Congress pan ga pithur pusipu alang li BJP muni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote na pe thak dun je phan si BJP along ke wan pu la pe thur dun je phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen congress tum da dai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum don le chon plot kali ningkan ner kep ban ni li bang ningkan inkoi ra thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri cherai nai la pen ke cherai nang i polam sik schedule la teng pen la pen constitution la teng pen pusi ne litum pu bom lo angela so lam pen rat tum pan pachini lo la pen alang litum rat tum da chini lo ante non hala congress atum ba BJP atum congress ap choi nang jing choi si aku nang ki thur tun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak nun la ke alang litum inglong arat ahotur lo inglong arat kilonjia ohomia adivasi atum ahotur lo sini tum
chini lo right pang tek nang kok lo Di Mahasau pen ko anong goods? di mahasau pen hadak estimate no mati pu ke 40,000 ke kom kg pusi pu Jongsin ala cuma party no napong MP election remdet pulutang te re-election lo person dojiba. MP के re-election ने लिटुम डाक लगा डिमांड जी गली ला बंगे डिमांड जी बोलते हैं इंडिया ब्लॉक तुम जी डिमांड जी लगा दिल्ली का तो वे पेंसिंग रूम पैट सी